apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti umay mo ibaga, Mari Marlene? Kasto ngamin, Mariglo. Planok ti agsukat iti cellphone. Ag home credit ak kumamanen. Ay, saan asyak ti pagsaludsudam, Mare? Ipakadampay nga umuna kanila kayo mo, ah. Kung ngamin, Mare, saan aday ta ti parikot? Marigata naklaang ngamin nga ag-apply. Kat? Mabalin ka di, akadoan nak, Mare. Tay ay dimpay laang kumati usarok. Anya? Nagan ko ti usaram iti home credit, Mare? Naimbagan ka, Mare. Tanala ka ma-approvean no si ti ag-apply. Siyak tumot lang ti agbayad. Di ka madanagan. Ay, mabit laang, Mare, ah. Pagpanunutak pa, eh. Sapay la ko mapagbigyan nak, Mariglo. Agyaman nak launay, Mariglo. Nagatang kumatlaang ti cellphone nga ara pa apo. Tin ka rin, ah, Mare. Wen, siyak to ti agbayan. Sapay nakangingin na ta cellphone na kayat mo, Mare. Wen, tapno sulit mo't, Mare. Mala, idulin mo pa nga ron iti box na. Tamakan kit dinumatnag mo, Mare. Saan yun, Mare? Igamakon. Anya? Di bale, taan nadakmat, Mare. Sa dinaw tinagkapam, glaw, anak kaw. Nagpasentro kami iti kumarik, nanang. Anya ti inarami jo iti sentraw. Kinaduak ti kumarik ang nag-apply iti home credit, nanang. Nagan ko ti inusar na. Anya, imanugot ka anagan mo, ti inyutang ti kumarem. Marigatan ngamin nga ag-apply, nanang. Ay nawaw, kita anak kaw. Ang mga nuday tantaw ti pangrugyan ti saan nyo apag kinaawatan iti kumarem. Saan mat siguro, nanang? Dakkel ti panagtalag ko iti kumarek. Nanang, relax kayo laeng. Mabayadan to ni Mari Marilyn ti utang na iti home credit. Picturan nakman pa'y brando lakay. Ay nawaw. At dami ti baro a cellphone mo ba kay? Wen, clear ti camera dahito a cellphone lakay. Iso nga umay ka, tapicturan nakman. Ay nangalama itimbayad mo. Saan ang mabalin ang maamon ti asawa? A home credit tinagapon ti cellphone ko. Amangan kit dino adun tumanen ti sa una. Bakay, apa di ka makasumbat? Ay ikwa, lakay. Di mon saludsudan. Sana bale, tasyak mat ti agbayan. Sa anak mat adumawat ken ka. No, apay nga minagimatang kay ti baro. Kat mabalin pa'y matisigo ta cellphone mo, ah. Anya nga ingarod, kat na umaakmat. Ken may sa, daanan dayjayan niya. Oh, kitain nyo, Tama nga numatid-tidan iti kapiday ta cellphone ko, nakaparabaw iti lamisaan, tatang. Ay, Wayne! Nakita ko anak ko. Sana mga bulsek. Ay, mabiit man lang, tatang. Ay, nawaw. At ayaw mo ti cellphone mo kanya ka. Panagkunam ka di. Kit matidtidan pa ilaeng. Ay, basta. Saan ang mabalin ang matidtidan iti kape? Wan no magasgasan day ta a cellphone, tatang. Amuyo mat akagat-gatang ko lang day ta. Ano apay kami naging matang kay ti baro. Kaya mabalimpay mo ti dara cellphone mo. Ay, agpada kayo iti asawak. Awanlat ibagayo, no di apay ngamin, agim matang ka iti baro, kat mabalin pa'y magtisigod a cellphone mo. Ay, nawaw. Sayang magamin ti kwarta, may. Ay, natatang, saan asayang tamausar kumot day ta a cellphone?
Kumusta nga ay Mari Marlene? Nasaya at Mariglo. Nagbayad ka din iti home credit, Mare. Tay monthly payment mo di mo liplipatan. Wen, kinapudno na, agpasentro ak itamare. Mapanak agbayad. Nasayat mat nga no kasta, Mare. Narigat mat no saan ka makabayad itang aldaw nagtutulagan tayo. Wen ka di mare. Di ka madanagan, tagod payer mat da tao. O sige, agpatuloy ako, mare. O sige, hagan anad ka, Mare. Sa di na tenda sa awak tatang. Nagpasentro man. Abay ka no. Gusto tinanggag ko. Mapangkaragbayan iti home credit na. No kasta. Home credit gayang tinaggapan ti baro ka cellphone na. Dito ti siyang ko sigurado. Di na pa'y mo't imbagbaga. Nga datilakad na ita. Nabisina ko nga gururay ti balon ko. Tagayam. Awan ti mauray ko. Ega. Amang ano nalipatan na nga imbaga ng garak ko. Naimbaglangan Tanagawid ak tatang. Mabit lang. Sabang kita sarak iti kanam. Agyaman ak tatang. Ngamuray sa amin. Kabaylak mo tagawa. Alangaw. Mangangga. Pasensya ka na. Diyak mo saan ka nagbalon. Lamok ko ba? Siyak ko ba tinang itudod iti balon mo. Anom dagit ang kaldero, lakay? Paglutuak bagay. Agnagadak pa'y maniti kalapaw tayo, iyabang ka. Tapno saan ako na mabanog ang magmag na tunggal agsapa kang malag. Saan ka din nga agtad-tad ti bubong? Saan yun? Tinarimaan ko di kalma. Kaano nga rod nga agawid ka dito'y balay? Sa anak pa sigurado. Nga mga mabaya ka anak ija. Adumag gamin, tinaskan nga ramidag. Itulod ka nga rodeng. Saan yun? Kundi tulod ka pala. Kabaylak mo. Mapankagit di tayo ni nanay sing. Tatangdanan nakakano. Apay mga insakom, dagiti kawas mo, Marlene, anak ko. Ag naidak pa'y lang ang igay bangkag, tatang. Sumurutak kan brandong. Anya? Nasaysaya at matlaang no ag naid kami iti asawak igay. Tapno matulungak matlaang iti trabaho na, tatang. Anda ka diti parekot, anak ko. Ay, awan mo, tatang. Sigurado ka. Kaslasaan mo't na normal ti kasta. Anya asaan anormal mo, tibagbagam, tatang. Di ka madanagan, tagawid kaming tulat ta dito'y balay, numalpas ti trabaho mi. Ano kasta ti plano? Awan marami na ko na. Ala, mapangkagaro na eh. Anya tararamitim diti bangkag bakit? Dituyak matin nga ag naid lakay. Anya? Tapno matulungan ka, Awan ti kuryente dito eh. Adamot ginatang ko a power bank. Guray ka ba? Makadlawa ko na. Ang mga anya tikat mo nga ibaga ka niya. Si kakit dimot. Awan, anya kumangay ti ilimod ko kan ka. Ay, nalubat man ti cellphone kan power bank ko lakay. Agawid akpay laang ijay balay. Ay nawaw. Kat numalaman. Ijayak matlaangan a maturog. Insapsapam ko ma. Kasanon numarabyan ka dita dala. Ay nawaw. Unay kan ayalakay. Amumot akabailak ti agawid uray rabii. Sa anak amabutangan niya. Ay, alang aro ta. Ngam agan anod ka ba ka da? Agyaman naklakay. Masapa akto inton agsapa. Ay lawa. Sige mga Marlene anak ko. Sumaga. Agyaman nagtatang. Apay mo't aramihin mo ti panagawin mo. Ado nga minti naramid mi ijay bangkag itay tatang. Ag-charge sakpay ita arabii. Kay, matulog kan dito ya. Wen, dito yak pa'y amaturog ita arabii. Taurayak ama-charge ti cellphone ko. Ay, naimbag lang ang taninayunak din luto. Di unay pigsaan tatang. Kontrolin nyo ti boses yun. Apay ko ma. Amangan no, adda makangag kada kayo. Ay lawa. Kaslad damat ti limlimang ang anak ko.
buhat akong tatang. Ay, naturas na nga. Alas 4 iti agsapa. Day, nasapa pa may. Una, tapno sa anak ama initan, tatang. Nagkape ka day. Agkape akto iti bangkang, tatang. Luwapay kami, masapol ang masapa ka pumano Kas na ko nakitayan, jak kaya ti mainitan, tatang. Alam pakirikip mo tininaw Itay pa'y adi ka matagtagare, Glow, anak ko. Apay ka day. Ada nga naawat ko text nanang. Saan ka no matan ngagbaybayad ni Mari Marlin iti utang na iti home credit? Anya? Kan nabayag mo na sana limablabas dito'y balay. Diya kung makitkita nanang. Na, sa dino kumangay tinapanan na. Diya ka mo nanang. Di na matrip-replyan dagiti text ko kankwana. Ay kat mapankan iti ay anda. Kasano no awan ni Jay nanang? Padasam lat tati mapan Narigat mag no agururay ka iti awan. Sapay nagan mo tinausar iti day ta home credit. Ay, day tangarod nanang. Amangan no ilam-lamangan na kung day Jay ako marek. Ano ti masapol mo, Glow? Ada ka din ni Mari Marlin, tata. Abay, ada ka ti masapol mo kayong kuwana? Ada nga naawat ko text iti home credit. Saan ka numatan ngagbaybayad ti kumarik, tata? Sa dino ka diti ayan na ita. Di namat nga replyan dagiti text ko kankwana. Anda na iti bangkag na. Simburo kinila kayo na. Anya? So, may lagayam makayat na taglay ni Jay. Tanda magamatraso na king ka. Kaano pa yan na panijay, tata? Dahon malagay. Imay dirabe. Nasapa mo man pimanaw. Ay nawaw. Anya nga ti plano na iti utang na. Agar aramid na ita Marlin iti parikot na. Mabalin ka di akaduandak iti bangkag da, tata. Agsasaruno nga min ti mauawat ko text. Amangat nunagan ko ti madadaol no saan ang makabayad. Anya ter aramidem dito ay Mariglo. Ay nawaw. Painosente ka mat mare. Nalipatam samat ti responsibilidad mo iti dayjay a home credit. Ado ti mauawat ko text. Saan ka matgaya man ngagbaybayad? Ay ikaw nga min, Mare. Naimbag kumaan o replyan mat dagiti text ko kan ka. Siyak pailaang mat ti mabannog ngay may dito'y bangkagyo. Pasensya kan, Mare. Ilamlam mga naksamat tan, mare. Ay, pasensya kan talaga. Awan pa'y nga min kwartak, Mare. Ay, saan ang mabalinti kasta, mare? Panunutom ko maanagan ko ti inusar mo. No saan ka makabayad? Di siyak to ti kamatan ti home credit, mare. Diyak amukan ka Marlene. No apay mo't ngamin nga imutang ka pa'y layang iti day ta home credit. Tidakas na bay, nagan ti kumarin tinusar mo. Pangalaam nga ro din, ti pagbayad mo, Diyak mo lang kay. Agawad ka pa'y layang. Urnusan nyo kin ni Marim Aglo, no anyaman ti parikot nyo. May pasubo pi man ti kumarim iti kastangar aramidot. Awan mat nga rod kwartak. Agdiskitar ka pa'y layang nga. Ibayan mo pa'y layang dagiti ginatgatang mga appliances tayo. Kung saan, itin mo kinkwana dahi ta cellphone mo, kung saan ka makabayad. Anya nga ro, kat agin uutang ka, di mo magayam ka ba ilang tagbaya. Awan ka diti kwartam dit alakay. Ay, pangalako mga iti kwarta, katawan pa'y mo't ti mailakok. Mala, agawad ka pala, tapag saritaan nyo dahi ta kinimariglo, di mo urayan ani kapitan, ti umay mangiguyod ken ka diti bangkag. Ala, agawad ka! No awan ti kwartam, itad mo kanyak day ta a cellphone, Mari Marlene. Ape ngay, Mare. Katuan tasya kung timang bayad iti balance mo. No saan mo pa'y anabayadan ti kagudwa, agparigat ka matan. Itad mo kanyak ti cellphone, tasya kung ti agbayad. Nagan ko ti madadaol iti kastangar aramidam. Di lang mabali na pagsaritaan tapay, Mare. Ay, pasensya kan, Mare.
Gamawanan tinas ka na pagsaritaan ta. Saan ka nagtungpal iti tulagan ta? Ilamlam mga nakpay. No, kastat ko na. Anya ngay nga rin ti maaramidang. Pasensyakan, Mare. Pasensyakan. Ngam kasla na awanan ti panagtalagkukan ka. Ipasubo nakpayan, Mare. Ay, nawaw! Utang kat liklikan. Panagtalak iti may sa agayam, kat intay aywanan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.